Y eso viene con el segundo volumen de Sonido del Valle, sonando bueno. Suena timbalero, Luis Alfredo. Díselo. Para Mary Norones, allá en la provincia de Imbabura, de parte de Gerardito Marinango, con mucho cariño. ¡Ah, Chabuy! ¡Hey! ¡Hey! Que me hiciste no cumpliste, te entregaste en brazos de otro y me dejaste. Las promesas que me diste no cumpliste, te entregaste en brazos de otro y me dejaste. Mi cariño fue herido de traición, pido a Dios que tú algún día me pagarás. Óyeme, Marcelo, para Normita con mucho amor. Calidad para toda mi gente linda, de parte de quien nada hacemos. Sonido del Valle para ti, los chicos, con mucho cariño. Ahí pasando el cerro de Cancas, me acordé de tu querer. Ahí pasando el cerro de Cancas, me acordé de tu querer. Allá viendo otras más a la casa, si te vengo a buscar. Allá viendo otras más a la casa, y te